Prezidente Parlamentu Uniaun Europeia, Francisco Assis hateten, manifestasaun husi estudante sira hanesan espresaun iha nasaun demokrasia ne'e akontese iha nasaun hotu. Prezidente Parlamentu Uniaun Europeia, Francisco Assis, hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e. Nia hateten, iha oportunidade ho kolega sira Parlamentu Europeia apresia sesaun abertura Parlamentu nian. Sempre gratifikante ba sira atu esperiénsia Parlamentu ida ne'ebé funsiona ho membru sira husi partidu polítiku oioin. Nia hateten, povu Timor nu'udar povu ida ne'ebé merese hetan admirasaun boot husi povu Europa hotu. Se ema hotu halo tuir, nia rasik ha'u la parte iha jerasaun ida ne'ebé moris tuir Timor nia luta ba independénsia nasionál. Emerenciana Pinto, STL News.